Widih, lihat teman-teman, banyak sekali sekumpulan mainan yang berlumpur. Wow, full color, rainbow color. Widih, yang ini lumpurnya tebal sekali. Ayo kita kumpulkan, nanti kita cuci bersih. Mantap, ini apa ya? Kita kumpulkan di sini. Widih, robot sepertinya. Wadidaw, lihat yang ini blue color guys. Wow, lihat yang ini green color. Widih, yang ini ada capitnya. Nice, good. Wow, ada baling-balingnya. Widih, hewan berkaki 4 sepertinya. Wow, hero karakter cuy. Widih, yellow color. Wow, yang ini bentuknya sangat unik. Keren sih. Oke, ayo kita kumpulkan semuanya mainan yang berlumpur ini. Setelah itu kita cuci bersih. Mantap ya. Widih, yang ini apa ya? Ada rodanya. Wadidaw, yang ini bentuknya sangat unik sekali guys. Wih, keren sih. Widih, hero karakter lagi sepertinya. Widih, yang ini mainan apa ya kira-kira? Kita kumpulkan juga. Wow, lihat ini mainan yang terakhir. Wih, bentuknya sangat unik sekali kan? Wow, lihat teman-teman, semua mainan sudah kita kumpulkan. Saatnya kita cari air bersih. Widih, lihat ini sudah ada air bersih. Wih, airnya segar sekali. Ayo kita bersihkan mainan yang pertama. Keluarlah motor ATV. Nice, good guys. Mainan selanjutnya. Wow, ini apa ya? Ayo kita cuci bersih. Keluarlah kapal speedboat. Widih, keren. Next. Wadidaw, lihat teman-teman, yang ini ada capitnya. Ternyata seekor kepiting. So cool, keren betul. Wow, lihat ini apa ya kira-kira? Keluarlah kereta api Thomas. Widih, kereta api Thomas yang sangat keren. Next. Wow, what this is? Yellow color. Muncullah helikopter. So cool, keren betul. Mainan selanjutnya. Widih, wadidaw, yang ini blue color. Keluarlah mobil polisi. Widih, mobil polisi yang sangat keren. Next. Wow, lihat teman-teman, yang ini green color. Muncullah bus sekolah. Nice, good guys. Wow, lihat teman-teman, yang ini apa ya? Sangat kotor dan berlumpur. Keluarlah mobil jeep. Widih, keren. Kita kumpulkan di sini ya. Mainan selanjutnya. Wow, yang ini apa ya? Robot sepertinya.
Muncullah robot Bumblebee. I am ready. Amazing. Next. Wow, what this is? Ayo kita bersihkan. Keluarlah mobil balap. Wis, mobil balap yang sangat keren. Next. Wow, yang ini apa ya? Bentuknya sangat unik. Ternyata truk tangki. Widih, kendaraan pengangkut bahan bakar. Wow, lihat teman-teman, ini apa ya kira-kira? Ayo kita cuci bersih. Keluarlah kereta api cepat. Widih, kereta api yang sangat keren ya. Wadidaw, yang ini apa ya? Ada belalainya. Muncullah seekor gajah. Wih, salah satu hewan yang berbadan besar. Widih, yang ini bentuknya sangat unik. Ayo kita cuci bersih. Keluarlah cumi-cumi. Widih, salah satu hewan laut. Wow, yang ini apa ya? Ternyata Spider-Man. Amazing guys. Widih, lihat teman-teman, yang ini sangat kotor dan berlumpur. Muncullah motor balap. Wow, keren. Semua mainan sudah kita bersihkan. Sampai di sini dulu ya videonya. Bye bye.